Biakä mal kä Nuer Online TV channel, ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nyäk, ban ruac mi ban jɛ kuɛn kɛɛl, ner yɛ. Ɛn bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ruac dan ca lat ɛn ɣöö rɛy wec kä Juba kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ tämɛ, wa cɛ thia̱a̱ŋ kɛ dec ni kiɛ ca dec ni ŋuan ca kɛ la̱t thi̱n. Ban mɛn dan lɛ rɔɔdɛ rɛy wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn bi kɔn kulɛ liŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn, lɛ situation dan lɛ thɔŋ ami lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ɛn thɛnydɛ, dec ni tin ca luɔ̱ny rɛy wec kä Juba. Ɛnɔ. Banɛ ruac, kɛ wec Bor, gua̱a̱th dan ɛn tëëk rik te i̱ tuɔɔk thi̱n bä kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ, duundɛ wa ci rik ti ŋuan ca mal ka̱p cuɔ̱ŋ. Banɛ pek nɛn kɔn ya moc kɛ buɔ̱th thi̱n bi kɔn kɛ liŋ bä kɛ jɛ lɛr ɛmɛ kɛ ta̱a̱ dan ci rik cikɛ rɔ̱diɛn lat kɛ jɛ. Ŋɔc kɔn ɛ gua̱a̱n wä situation duŋ South Sudan, bɛ cɛ lo̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jath lɔaac kiɛ, ta̱a̱ dan ci lɔc naath cɛ jiath kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ dan ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ kiɛ ca South Sudanese ca kɛ näk kɛ jɛ rɛy wec kä Sudan. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn i̱ diaal la̱t kɛ ɛn tämɛ, la̱t kɛ jath lɔaac kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci kumɛ Sudan, cɛ South Sudanese cɛ kɛ näk kɛ jɛ. Gua̱a̱th banɛ cu rɛy ruac ɛmɛ. Kɛn ɛ ti, kɛn ɛ kɔn ɛn ca deploy kiɛ ca la̱th lät rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö bi kɛn Sudan bi kɛn kɛ gaŋ, jɛn an bi kɔn kulɛ kuɛn kɛɛl. Kɛ kɔr kä mɛn, ca dec ni, South Sudan ca kɛ luɔ̱ny piny. Gua̱th dan ca luɔ̱ny piny thi̱n rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ gaŋ, Sudani, ci piny cɛ rɔɔdɛ pal piny kɛ duɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ lɛ ce̱tkɛ ta̱yɛ pan kiɛ ta̱yɛ pan kä jɛ. Ɛnɔ kiɛ ɛn walɛ cɛ rɔɔdɛ pal piny ɛmɛth. Ca dec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca jɛ la̱th lät ɛ kumɛ South Sudan rɛy wec kä Juba. Ɛnɔ. Ca guäth diaal tin kɔn in guic kɛn ɣöö ti rik tekɛ thi̱n rɛy wec kä Juba ca kɛ thiäŋ kɛ dec ni South Sudan. Ɛn thiäŋ ca thiäŋ kä la̱thkɛ kɛ lät kɛ ɣöö ba ni diaal ɛ kɔn tin, la̱th Sudanese ba kɛ yi̱ gaŋ. Ba kä gaŋ ɛ thil riɛk mi bi tuɔɔk kä kɛ ci ri mɛn cia liŋ kä Kiir Mayardit ma lat jɛn ɣöö a jɛn i̱ ci kɔn go̱r ni ɣöö banɛ mi ca lat mi jiäk ca lat kɛnɛ kɔn ɛ kum Sudan ci kɔn go̱r ni ɣöö banɛ jɛ lat kɛnɛ tin kɔn, tin la Sudan tin kɔn tin te wecdan. Kɔn i̱ kɔn ci ben wecdan ni ti go̱r kɛn ɣöö dee tëkdiɛn dee rɔ gɔaa ci kɛn go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ lɛ bi moc kɛ riɛk gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ŋäc kɛn ni ɣöö kum mi nɛ mi mɛt kɛn kɛ jɛ ci kɛn dee lɛ ben. Canɛ mi lar kɛ kɔr path i̱ pay wä rɛw kiɛ pay 11 wä pay wä rɛw. Ɛn ɛ ca nɛy ti ŋuan cakɛ näk ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ, ca Nuäär cakɛ näk, mɛn Ja̱ŋ cakɛ näk rɛy wec kä Khartoum kiɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn ɛn gua̱th mi. Ci kɛn kɛ bul, ni kɛ bul ɛlɔ bul kɛn kɛ mac. Duundɛ thilɛ mi ca lar ni. Banɛ mɛ pek kɛ pay li̱wɛ, nɛy ti cop kɛ 27 wä nhiam, wä kɛ 30 kiɛ wä kɛ 20 mɔ, kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ka̱n kɛ lat. Näk kɛ dec ni kɔn la dec ni. Ɛnɔ, ci mɛn cia liŋ ɛn ɣöö kumɛ mɛn te dee wec kɛnɛ kumɛ mɛn te dɔɔr wa, pɛr kɛn. Kɔn kumɛ mɛn te dɔɔr mi cɛ ji̱ jek bä, kä cia bi rum bä wee ti̱i̱ kä kumɛ mɛn te rɛy wec. Kumɛ mɛn te rɛy wec bä mi cɛ ji̱ jek bä ji̱n Junubin kiɛ South Sudanese, bɛ ji̱ jiök ɛn ɣöö ti̱i̱ kɛɛl kɛ RSF. Alo ci kui̱ kɛn da̱ŋ rɛw ci kɛn gɔw. Ɛn täämɛ rɛy wec kä Juba thukni diaal tin la thukni Sudani. Ɛnɔ, tëë ca tha̱a̱ŋdiɛn ca kɛ gɛt kiɛ ca kɛ töl. Wa ŋot kɛ gɛɛk kɛ cu mɛn täämɛ, kɛ dual kä dɔ̱ŋ dee raan dee moc kɛ riɛk. Cu mɛn täämɛ ŋot thilɛ mi ca ni lɛp thi̱n, ka gɛɛkɛ. Thilɛ thuk mi ca ni lɛp rɛy wec kä Juba. Rɛy wec Bor, la wec Bor, ca lat ni wä nɛnɛ, ca lat ni wä ca nɛy ti cop kɛ 16 ca kɛ moc kɛ buɔt. Nɔ, thil ram mi ci li̱w mi ca lat, duundɛ ca lat ni wä ca na ca kɛ moc kɛ buɔt. Ɛnɔ, kä ci kumɛ mɛn te wi̱ni mi Bor, ala kumɛ South Sudan te Bor. Cɛ nɛy ti 80 kä Sudani tin te rɛy wec in wi̱ni mi, ci kɛn kɛ la̱th ce̱tkɛ kumɛ, la kumɛ dec ni kɔn tin gua̱th mi, gaŋ kɛn nɛy ti 58, kɛ ɣöö ca tëkdiɛn ca jɛ bi bath. Ca nɛy ti ca kɛ gaŋ ɛ kumɛ South Sudan rɛy wec Bor kɛ ɣöö ca kɛ moc kɛ buɔt. Nɛy 16 kɛ nhiam moc kɛ buɔt ɔ ni kɛ ruac ran ca lat, kä kuac kɛ jɛ la tha̱a̱ŋdiɛn dɔ̱ŋ dee ka South Sudanese bä, kiɛ tha̱a̱ŋdiɛn dɔ̱ŋ dee ka Sudani. But mɛ ca lat nɛy ti 58, ka tet kä kumɛ Bor, kɛ gaŋ kumɛ kɛ. Nɛy ti cop kɛ 18 gua̱a̱th ɛmɛ ti la Sudani bä, wa kɛn ka dhɔr governor kiɛ ramdan la kuäär rɛy wec Bor, cɛ kɛ la̱th nɛy 18, cɛ kɛ naŋ dhɔrɛ, ɛ lo̱ gaŋ kɛ bä ni ɛ kumɛ, South Sudan kiɛ dec ni tin wi̱ni mi kɛ ɣöö thil ram ba moc kɛ riɛk, bi nɛy diaal bikɛ cieŋ a lɔr. Nɛmɛ ɛ jɛn an ci kɛn lat kual kui̱ny ɣöö, kɛ kɔr ni̱n da̱ŋdi kiɛ päthdi ba kɛ gaŋ kɛ jɛ mɔ, kiɛ bi nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec kä South Sudan bi lɔcdiɛn bɛ kɔ̱c kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca nɛ kɛn ca kɛ näk kɛ jɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ dan a go̱r ɛn ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl ɛn ɣöö, ma la ti thi̱n mɛn go̱r kɛ lo̱ŋ kä South Sudan ci ɣöö ba revenge ba jɛ la, that is not right. Ɣöö nɛy diaal bi forgiveness bɛ ti thi̱n, kɔn nɛy ti kɔn lat kɛ nɛmɛ, kɛn kɛ nɛy ti jiäk tin te kä Madena, kä Al Jazeera, Min ci kɛn lat cikɛ mi jiɛc kɛn nyuɔth ɛlɔ̱ŋ, nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö ci kɛn yɛ kiɛn ci kɛn kɛ nhɔk. Ko̱ raan mi dɔ̱ŋ di jiɛɛn ɛ bi naath bi kɔ näk, näk ji̱ wec dɔ̱diɛn, ji̱ South Sudan näk ikɛ, you know. Kä ŋi̱i̱c jɛn ɣöö tëë nɛɛkun ti te rɛy wec in wi̱nɛ mi cikɛ South Sudan, ti Sudan ti ŋuan tekɛ rɛydɛ, ti ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö ram mɛ ɛ Sudanese. Mi lät nɛɛkiɛn lät kɛn mi cuɔt ɛ lotdɛ nyuɔth ɛ gua̱a̱n ɣöö go̱o̱r kɛn duɔ̱ɔ̱p ba nɛɛkiɛn ba moc riɛk ɛ jɛ gua̱a̱th mɛ. Ci ɣöö nhɔk kɛn nɛɛkiɛn ɛ kɔn tin te kä South Sudan. Lo̱k kɛn nɛɛkiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ dee nɛy diaal dee kɛn mal dee kɛn go̱o̱r kɛn nɛy ti kɔn tin te rɛy wec kɛ ɣöö kɛn bikɛ kɛ ɣöö ci wecdiɛn cɛ da̱k ɛn wi̱nɛ mi. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n a go̱o̱r ɛn ɣöö dee nyuɔth jɛ. Ɛn ɣöö ci mal mi tɔt ca nɛn rɛy wec kä Juba kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ci kumɛ cɛ rɔ ka̱thi̱n gaŋ nɛy ti kɔn ti la Sudani. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n a go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl kä Nuer Online TV channel, ban tekɛ mal, ban lɛ ji̱ kä mi dɔ̱diɛn. Bye bye.